Pi tajeuet puta siblah. Jokowi. Na nyang meulanggeh. Na nyang meulanggeh. Meunyoe na nyang meulanggeh, rhot udeh tembak ateueh panggung dakwah nyoe malam nyoe, meusyahid ngon kuwoe bak Allah ateueh panggung dakwah nyoe. Tamim Ad-Dari. Meureumpok ngon dajeu bak pulo laôt Yaman. Dajeu meuikat deungon ranté bak tanoh, hana soe plôh. Hana soe plôh. Na binatang saboh nyang jaga dajeu sinan, geuboh nan binatang nyan Al-Jassasah. Binatang Al-Jassasah nyan ka na riwayat ka maté. Pat tateupeue maté? Di panté laôt Filipina. 2 thon nyang ka u likot, na binatang saboh teugampar di pantai laôt Filipina. Binatang nyan raya that-that, bulée peunoh ban saboh badan, malah meurah-rah trok keudeh u gaki. Hana taturi, toh ulée, toh iku binatang nyan. Ha, gara-gara ka gabuek na binatang saboh teugampar di pulo laôt, apeue kheun, di Filipina, sidroe ulama Filipina geujak kalon. Meunan trok keunan ban geusalop binatang nyan geu bulée trok u gaki meurah-rah, geumoe ulama teuseubut. Itanyong lé ureuëng, "Pakon neumoe ustaz? Pakon neumoe kiai?" Kiai teuseubut geujaweueb, "Insya Allah, hazihi al-jassasah." Ini al-jassasah. Siapa itu al-jassasah? Binatang pengawal Dajjal di pulo laôt ya ka maté. Meunyoe pengawal ka maté, ka ikab lam pikeran, berarti dajeu ka teulepas daripada ikatan. Beutôi? Beutôi? Masya Allah. Pajan teubiet dajeu Teungku jak meulaôn? Di saat geutanyoe umat Muhammad ka lheueh geuawali lé Allah Taala deungon khueng 3 thon. Allah, Allah. Hai, neusibuka Google, nyan HP ubé-bé tapak sipatu sapo meujawa. Neubuka Google, neutuléh situs prediksi kemarau panjang 3 tahun, teugon. Insya Allah pajan mulai diperkirakan. Diprediksi kemarau panjang 2 tahun akan mulai 2020. Masya Allah. 2020. Menurut prediksi, beutôi Teungku? Wallahu a'lam. Nyoe prediksi. 2020 ka mulai khueng 3 thon. Allah, Allah. Kiban Teungku khueng 3 thon nyan, tho ié krueng, tho ié mon, tho bak kayée maté, binatang teutiek-tiek maté, tanyoe hana lé jak u blang. Beutôi? Beutôi? Makanan hana lé, keudè hana teungoh lé meusaboh. Pakon hana teungoh lé keudè? Karena ka lheueh keujadian saboh keujadian, Ad-Dukhan. 40 uroe, 40 malam, geutanyoe seupôt-seupeuet mak meutuah. Meugara-gara seupôt-seupeuet nyan lé, 40 uroe, 40 malam, listrik tan lé. Honda hana udeb lé, hana peue seutan lé, hana udeb. Hana udeb. Moto hana udeb lé. Ubena meusén-meusén masa uroe nyan maté. Ngon seupôt-seupeuet nyan. Pakon? Gara-gara meleudaknya meteor dari angkasa menghantam bumi, mengandung sadrit terdahsyat di dunia. Uma, in teupeue deungoe nyoe apa? Hai, hai, in ikab. Hah? Nyoe haba ka meuagak jih bacut nyoe baki. Nyoe ilôn cukôp ragu, nyoe ramé ureuëng nyang geungieng peue lé ubah dunia. Kan nyoe meunan, eh? Nyoe meunan, eh? Hah? Seupôt-seupeuet 40 uroe 40 malam ngon gara-gara Abéh Cedric. Abéh Cedric, peue Abéh Cedric? Abéh ék beusoe beurani terdahsyat di dunia, abéh beureutoh meteor. Beutôi? Beutôi? Ah, ngon abéh nyan, hai, ngon abéh nyan, ubena meusén-meusén, mandum meukumat di dalam hana udeb lé. Muphom? Hai, meusén ada tapeuudeb, hai. Di dalam meusén ibuta. Watée ka abéh nyan ka 40 uroe 40 malam itôb donya, nyan meusén nyan hana lé ka meukumat, i luwa dalam ka meukumat. Muphom? Han udeb lé, han udeb lé. Makanan nyang ibuka bak keudè-keudè 99,9% produksi meusén. Beutôi? Meunyoe meusén-meusén meusaboh donya hana udeb lé, na barang lom lam keudè? U blang hana tajak lé. Pabrik tok padé, pabrik keliling hana jak-jak lé. Hana lé, hana jak lé. Meunyoe na padé rumoh, meunyoe hana lé jungki tok maki meunoe, cit keuneuk-neuk. Bak ilée, tamong lakée. Hah? Watée ka trok, watée ka trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe hadis, hadis mana lôn baca matan. Hana baca matan, pakon? Watée singkat that. Watée singkat that. Lôn 11.30, jak cuba idong langét. Pakon Teungku, hana pre jadwal meusimalam. Nah, hana pre meusimalam. Malam-malam Jumaat, ikot rumoh, ilok buat, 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 buat. Hana pre meusimalam. Nah, mak, abu, aduen-aduen, syedara bandum asoe syeuruga. Teungoh khueng 3 thon geutanyoe hana teupeue pajoh lé, ôn kayée ka abéh maté, binatang ka abéh maté, manusia nyang hai-hai theun maté, woe bak Allah. Iteubiet jajeue, nyan. Hom, iteubiet jajeue. Jak udeb bak kayée batat lam gampông geutanyoe, meutatém meuiman keu jih. Beutôi? Nyan hai, nyang binatang nyang ka teutiek-tiek ka maté, tunyok ateueh binatang nyang beudôh, beudôh. Buh, beudôh binatang. Ha. Watée meurot, naleueng tho, itunyok ateueh naleueng. Ijo, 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 ijo. Ha. Naleueng, naleueng, ijo keulayi. Itunyok lam mon, teubiet ié keulayi. Itunyok lam krông, teubiet ié keulayi. Meunyoe dada teuh hana siap iman, meunyoe uroe nyoe geutanyoe iman ka tapanco, seulamat. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Masya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, dari fitnah dajjal, ya Allah. Karena fitnah dajjal, fitnah terdahsyat di dunia. La haula wala quwwata illa billah. Nyang keujeuet hai. Nyang hai. Nyang keujeuet uroe nyoe neukalon rekayasa, bermacam rekayasa supaya geutanyoe selangkah demi selangkah ngon sajan dajjal. Watée teubiet dajjal singoh, ngon ramé ureuëng sambot di donya, ngon ramé aneuk buah, ngon ramé peungikot, ka tapreh-preh jih teubiet. Deungon cara nyoe uroe nyoe neukalon mak meutuwah. Ya, masya Allah, abu meutuwah bansaboh donya. Hai, hai. Nyan prang Palestina, nyan prang nyan hana peudamé lé beuh, nyan hana damé lé. Pakon Teungku, nyan prang nyan uram prang donya keulhée, insya Allah. Prang Suriah. Prang Suriah teungoh beukecambuk, nyang teungoh maté ureuëng meureutôh-reutôh peurumoh uroe nyoe. Nyan juga kon prang damé lé beuh, hana lé damé. Nyan uram prang donya keulhée, insya Allah. Nyoe Indonesia. Indonesia insya Allah ka mubungong. Ka mubungong, ka mubungong, ka mubungong. Nyan bungong nyan akan jeuet keu putéh, insya Allah. Putéh nyan akan jeuet keu boh, insya Allah. Akan masak, akan tadeungoe rasa di Indonesia, bangsa Indonesia. Termasuk Aceh, insya Allah. Pajan Teungku? Peupuléh lé klek-klek dia pajan. Insya Allah, bèk na halangan sapeue, Indonesia ka beureutoh keureupam keureupum tam tum am um lagèe gob di luwa bansaboh donya. Piléh presiden kali nyoe, insya Allah. Piléh presiden kali nyoe, insya Allah, mundur keunak, maju keunak. Beutôi? Dikeudi meunang Jokowi. Insya Allah umat Islam bansaboh Indonesia bangkit, leubeh-leubeh FPI sudah siap. Beutôi? Beutôi? Meunang Prabowo, hampir meubileung suara, insya Allah. Beutôi meunang Prabowo, hampir meubileung suara. Pakon Teungku? PKI dari dalam nanggroe dan luar nanggroe ka siap. Nah, hai. TKA, TKA, tenaga kerja asing dari Cina, uroe nyoe Indonesia, padum ka hampir ratusan Hampir ratusan juta. Meusikalon ubena uteuen-uteuen nyang na di Pulo Jawa, mandum ka abéh peunoh deungon Cina masa boh nyan. Teumasok Aceh, ikeuneuk peutamong Cina hana treb lé, insya Allah. Pajan? Mulai peugöt jalan tol. Sigli. Nyan jalan tol nyan ureueng Padang Tiji peugöt. Bèk lé jalan tol nyan ureueng Arun Bunot nyan peugöt. Nyan péng Cina, nyang peugöt wajéb Cina, hana ureueng laén. Beutôi? Salah saboh penyebab untuk jeuet peutamong Cina u Aceh resmi jalan tol. Beutôi? Beutôi? Maka siap-siap tanyoe bansa Aceh juga siap-siap. Siap-siap. Nyang keujeuet hai. Uroe nyoe han jeuet iem. Hana iem, han kuiem, tagak han kuiem, han kuiem, beuh ka lakée tembak, han kuiem. Han kuiem. Karena pakon? Karena tujuan peuhanco agama Allah. Meunyoe tujuan peuhanco agama Allah, kuamita keuh pat ka éh. Kon kupreh rumoh, trok keuh kan, kon kuamita pat ka éh. Nyang keujeuet bék meucawa uroe nyoe, bék meucawa, bék meucawa, hai bansa Aceh. Hai bansa Aceh, bék meucawa. Meucawa kali nyoe terbahaya di dunia dan di akhir. Keudeh woe, keudeh woe, keudeh woe. Tapi hai, lôn agak sedih bacut untuk Aceh. Pakon? Dumnoe ka agama Allah keuneuk peuhanco lé PKI di Jakarta dengan undang-undang yang sangat dahsyat. Hana meusidroe akok-akok di Aceh yang bersuara, yang tantang. Serambi Mekah Aceh ka geuwoe bak Allah, iho Medan ka jak, iho Sumatera ka jak. Pakon? Undang-undang suara azan yang telah dikeluarkan oleh Presiden dan Menteri Agama Lukmanul Hakim. Pak Edi yang tantang, yang luar biasa hebat. Pak Edi. Siapa Pak Edi? Gubernur Sumatera yang tantang. Masya Allah. Lôn bangga kepada Pak Edi. Lôn jempol Pak Edi. Lôn berdoa kepada Pak Edi selamat iman dan berpanjang umur, beristiqamah dalam menyelamatkan agama Allah di Republik Indonesia. Betul? Peue kheun Pak Edi nyang sangat bangga geutanyoe, nyang deungoe. Ya, hai? Nyoe ata Pak Edi kheun. Wahai Bapak Presiden Republik Indonesia, Menteri Agama kami Lukmanul Hakim, undang-undang pembatasan suara azan yang telah kalian keluarkan untuk seluruh Indonesia, kami di Sumatera, saya sebagai gubernur, tolong dengarkan. Saya umumkan kepada masyarakat saya di Sumatera. Wahai masyarakat Sumatera yang telah dikeluarkan oleh Republik Indonesia untuk Indonesia semuanya, kita di Sumatera tolong abaikan. Kheun Pak Edi, peue makna abaikan? Bék peureumeun, bék pakai undang-undang nyan keunan tanyoe. Hana layak iwoe keunoe Medan. Kita umat Islam di Sumatera seperti biasa, selamatkan Islam, dengungkan suara azan di masjid-masjid, musala-musala sebagaimana biasanya. Nah, ayo Pak Edi. Nah, ayo Pak Edi. Di Aceh wakil bupati sidroe nyang na seuôt, wakil bupati Aceh Besar. So, Walid Husaini, masya Allah. Hana seberapa harga suara wakil bupati bak Jakarta. Beutôi? Beutôi? Nyang paleng hayeue suara gubernur. Yes, yes. Geutamah lé Pak Edi. Yang jadi gubernur sekarang di Sumatera saya. Apa kata saya? Terserah saya. Na gentleman gubernur. Huh, hayeue that gubernur. Geutaka lam nyoe lé Pak Edi cukup hayeue. Wahai semua pengurus masjid dan musala yang ada di Sumatera, dengan limong boh saboh teuk ngon meuraya, ngon raya lom dua dan. Na gawat. Na gawat. Gubernur Aceh dah su. Ho gubernur Aceh. Ho gubernur. Oh, jak sikula. Hai maklum dah, kita dah pilih gubernur, hana jak sikula. Kedua-dua dia gubernur, jak sikula lah, jak kan. Ka salah pilih, itu ni pada buka, cuma karoh, karoh. Nasib Aceh, nasib Aceh. Betul? Buka dia cit. Ka hana lé gubernur, ka jak sikula dia. Wakil, ha? Kena wakil, kubah, na wakil. Ho wakil. Wakil tu kudeungoe lawét nyoe hana lé tuho tunong barô. Hana lé ka sok moh, ka mumang, ka beutôi-beutôi, beutôi-beutôi sok moh, hana lé geuteupeue peue. Malam lôn tuan deungoe bantai hana lé yue lé kayu aki. Nyan ban mumang ka. Ka jeuet cit hana masalah. Pakon? Karena dara barô ban meukawen meuninggai lakoe, maklumlah. Ka nyan? Dara barô ban meukawen, meuninggai lakoe geuwoe bak Allah. Nyang di dara barô nyan, kanot dan teupat lé geuh nyan, dapu dan teupat lé nyan kan, nyan kan, nyan kan. Aman kiban tapeugah, cuma keadaan lagèe nyan memang geutanyoe harus bersedih. Hai, hai. Bom dia. Nah, hai. Meuteue malam nyoe lôn gantoe suara gubernur si Alke Ron jip. Supaya maruah Aceh woe keulayi mak meutuah. Nah, hai. Lôn teuingat keu saboh kaidah asoe kitab. Peue geukheun? As-sukutu yadullu 'alar ridha. Diam adalah menunjukkan kepada setuju. Beutôi? Diam adalah meuseu droeneuh ma, droeneuh yah neujak bak aneuk nyang dara, neutanyong, "Neuk, kah kupeukawen beuh? Ka lheueh na lakoe aneuk meutuah kah kumita ilôn hayeue that-that, malém ngon kaya lom aneuk meutuah." Aneuk droeneuh ri-iem hana jok sapeue, iem keuh. Nyan peue jeuet peue han jeuet? Peue jeuet peue han jeuet? Jeuet. Meunyo han jeuet nyan barô bantah. Beutôi? Uroe nyoe di Aceh geuiem droeneuh. Geuiem droe bansaboh Aceh, akok-akok Aceh iem droe uroe nyoe. Jih undang-undang teungoh jipeugah cukup dahsyat-dahsyat, peue nyang ka jithok palée, peue nyang gohlom jithok palée. Berarti iem droe akok-akok di Aceh sama dengan nyoe meunan. Droeneuh bansa Aceh na setuju? Ai. Suara azan han jeuet lé pakai mic. Droeneuh sinoe na setuju? Beuraya neuteuôt laju deungoe lé Jokowi. Droeneuh sinoe na setuju? Insya Allah. Hai, hai. Nyan droeneuh ureueng inong, yue sôk rot paneuk ai teuôt, bèk pakai jilbab lé, hai pih pakai jilbab lé. Nyan leubeh-leubeh mahasiswa, mahasiswi, aneuk miet sikula, hana lé pakai jilbab. Rok, ya teuôt. Nyan ban. Supaya teuduek di kerusi. Ngon beutôi guru itu. Hai, hai, hai. Iyue suet rok panyang, iyue suet jilbab. Droeneuh Aceh setuju? Geutanyoe bansa Aceh bijéh ulama, bijéh aulia setuju? Alhamdulillah, ka dideungoe lé Jokowi, insya Allah. Meunan cit ngon geuh teuk. Itôb dayah bansaboh Indonesia, teumasok tanyoe Aceh, itôb dayah. Hai bi seumeubeuet lé. Setuju? Meunyo pih dipaksa itôb dayah, tapeugah muprang lom kali teh. Bloe udeb kali teh. Merdeka Aceh dari Indonesia jeuet. Insya Allah, nyoe ka beureh hana lé. Nyoe ka icai ureueng Aceh hana lé. Meunokon beureunan istimewa adat istiadat, istimewa agama. Aceh nyang droe MoU nyang ka bateue. Masya Allah. Berarti suara gubernur Aceh yang paling lancang, yang paling lantang untuk membantah undang-undang pancur agama Allah. Betul? Mapa boleh buat geutanyoe Aceh? Ka iek geuthèe èe keubu. Iek jieb geuthèe èe pajoh keubu. Apa tanyoe? Ha. Uroe nyoe Aceh ka teumasok nanggroe teringgi di dunia. Supaya ngayue maruah keulayi Aceh, nyoe malam nyoe lôn gantoe suara gubernur. Nyoe pura-pura gubernur nyang dong ikeue droeneuh malam nyoe pura-pura gubernur, gubernur pura-pura. Biet-biet nyang na soe piléh. Oh, meuteupeu lôn gubernur tem piléh. Malam nyoe tem, teungoh trok laén nyang bagi pan trok leubeh sapo. Laju ngop, hana singat lé gata malam nyoe. Tinggai laju, na nyang bagi pan trok leubeh nyan soe. Andai kata nyang ék gubernur di Aceh, bos PKI, meunyoe item bagi péng 100 ribèe sapo bansa Aceh, bos PKI teupiléh jadi gubernur. Beutôi? Karena pakon? Aceh teupungo keu péng. Beutôi? Aceh nanggroe teupungo keu pangkat dan jabatan. Beutôi? Nyang keujeuet meuteubayeueng nanggroe trok ka 15 thon damé meupeue-peue tan. Damé ka 15 thon. Kosovo, kueh buleuen lagèe ma kueh muyu. Kosovo, Kosovo, Kosovo. Nyang peudamé Kosovo ngon Serbia, Ahtisaari nyang peudamé tanyoe ngon RI cit. Ureueng peudamé sidroe, cara peudamé saban. Kosovo mat buku MoU, buku ijo cit lagèe tanyoe mat. Tapi di Kosovo, icok buku MoU, isak u meja, ibagi dan keu ureueng. Hana ibagi keu ureueng. Hana ibagi. Ha, isak u meja. Krum, ipeusaboh droe. Kristen-Kristen bersatu dulu sebentar untuk kita ambil negeri kita kembali. Nyang kheun Kosovo. Ha, hana jijah partai daripada satu. Tok saboh partai nyang jeuet udeb di Kosovo, geutanyoe teungoh tamuprang ngon Partai Nasional Serbia. Igoe, igoe. Meunang Partai Kosovo murni 84 koma sekian persen. Masya Allah. Lam parlemen, ketua parlemen Tawok Merdeka, Ahtisaari giniring. Perwakilan PBB giniring. Teken berkas lé Ahtisaari, teken berkas lé perwakilan PBB. Puwoe berkas lé Ahtisaari keudeh PBB, Kosovo merdeka. Teken. Masya Allah. Ngon pemilu phon gob cok merdeka. Geutanyoe karab 15 thon. Aceh karab 15 thon, bèk lé takheun tacok merdeka. Asoe lam buku MoU, toh saboh nyang ka lheueh tapeuék, nyang ka meupang-pang ka jeuet takusok dada sebagai balah jasa darah syuhada ka geuwoe bak Allah. 80 ribèe nyang meutuléh nan bak ujong aneuk udé lam masa konflik, ka seunang ureueng nyan bacut gara-gara asoe lam buku MoU ka iék. Geutanyoe ureueng Aceh ka jipeuék bendera droe meutuléh lam MoU. Ka iék. Ka iék. Siap peuék siga siôn, meunyoe ka ureueng peuék di lam daun tu syèh yuah. Ya peuék. Pakon hana peuék Teungku? Ipat laén, ipat Banda Aceh hana sapeue kheun, meujampu-jampu kursi. Beutôi? Ho bèk mayan. Ih, geutanyoe tameuleu-leu peugah partai lé, akan tacok nanggroe lé, tameuleu-leu peugah partai lé. Malah na nyang awak agam sendiri nyang kheun, bangai pulo peue kheun, kita tak ada lagi merdeka. Kita merdeka dalam bingkai NKRI. Bangai, beutôi patéh. Gob dia wai merdeka, pakon tanyoe jeuet? Meunyoe kon bangai, meunyoe kon bangai, si bangai, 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 bangai. Tameuleu-leu peugah partai lé. Tujoh boh lahé partai lokal pemilu phon. Beutôi? Beutôi? Uroe nyoe hana lé tamuprang Jakarta, tamuprang politik. Nyoe deungoe peugah politik, nyoe politik nyoe peureulèe keu agama, politik keu peuseulamat agama Allah. Hai peuseulamat agama Allah, meunyoe bansa hana beusatu padu. Beutôi? Uroe nyoe Jakarta ka iduek jingklé aki, pi rukok ateueh meja, ipuyu, ipuhu, tanyoe muphom ikheun hambo, hambo ikheun takat, takat ikheun. Pakon? Karena hana lé tamuprang politik ngon awaknyan tanyoe, ngon soe jih tamuprang politik? Ngon adoe teuh, ngon aneuk keumuen teuh, ngon apa teuh, ngon abua, na nyang masih muprang politik lam gampông. Karena pakon? Karena partai lokal dum, ka dua-dua saha. Dua-dua saha, gam-gam uroe nyoe ka dua-dua saha. Watèe peuék spanduk, watèe keuneuk pemilu, gam ngon gam, gam ngon gam bosok, beutôi? Cok pajoh, liah, liah, liah. Mupolitik ka, mupolitik, geutanyoe apam pasti dum di Aceh. Ma pakon lagèe nyan beurani neukheun Teungku, ka trép ka lôn kupeuingat, ka lôn kupeuingat. Pemilu phon kan ka kupeuingat, udang ateueh panggong. Oh, meunyoe lagèe nyoe lahé partai lokal hai meutuah Aceh, hai. Hana lé peujuangan boh, hana peue lumpoe. Hana peue lumpoe lé. Nasib peujuangan nyang trok bak titék lagèe peujuangan ngon bukée, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka abéh. Nyoe cara ipaké sabe keudroe-droe cuba. Lôn kheun. Nyan ateueh panggong pemilu phon lôn tawök lam bak panggong. Nyoe cara ipaké sabe keudroe-droe, beuh, bukon. Ka lheueh tapaké peue gohlom? Ka tapaké peue gohlom? Cok pajoh, liah, liah, liah. Watèe hei Jakarta, yue peugah partai, peugah laju, hana péng ipeuupah. Beutôi? Jakarta nyang bri péng ipeuupah peugah partai lokal. Peue tujuan? Hambo PA. PA maté, PA beusambung péh-péh. Keupeue péh-péh PA? Nyan pat uram. Meunyoe uram ka maté, hana peue lumpoe MoU teudong. Yes, tujuan gob. Ka trok. Ka trok. Peue tajeumudong, ipat DPR, peue tajeumudong? Hah? Hansét kursi. Nah, ibeudôh gob imat kursi, lakèe boh muka teuh. Nyoe walaupun lagèe nyoe lôn peugah peue, carông keu bansa Aceh ukeue, ha, teutap bansa Aceh bansa teridiot di dunia. Nyoe deungoe suara gubernur nyang hadir nyoe di Aceh, deungoe. Wahai Bapak Presiden Republik Indonesia dan Menteri Agama kami, Lukmanul Hakim, undang-undang pembatasan suara azan yang telah kalian keluarkan untuk Republik Indonesia seluruhnya termasuk Aceh, tolong dengan segera diperjelas melalui media elektronik dan sosial undang-undang tersebut, terkecuali Aceh. Camkan! Kamoe Aceh hana layak meuteurimong nyan undang-undang, hana layak meujak buet nyan undang-undang. Aceh seuramoe Mekah, Aceh nanggroe syariat ka lheueh pernah tanda tangan bersama. Beutôi? Aceh nanggroe MoU, Aceh nanggroe istimewa tiga perkara. Jangan coba-coba undang-undang tersebut kalian kirim untuk Aceh. Apabila kalian paksakan undang-undang tersebut dilaksanakan oleh bangsa Aceh, maka saya sebagai Gubernur Aceh bertanggung jawab terhadap syariat Allah yang ada di Aceh. Bertanggung jawab. semua bupati dan wali kota. Saya akan kumpulkan semua DPR parlemen yang ada di Aceh. Kami semua akan menuju ke Jakarta sambil bawa berkas yang perlu kalian tanda tangan dengan segera. Aceh wajib merdeka dari Republik Indonesia. Betul? Betul? Meunyoe nyoe suara gubernur Aceh geupeuteubiet, ubena gubernur masa boh Indonesia mandum kheun-kheun. Nah, mandum jak bak presiden. Mandum jak bak presiden. Pak, Pak, atre. Aceh ka mubuet. Nyoe kon GAM beudôh kali nyoe, kon bansa Aceh beudôh. Nah, atre, atre. Nyan ubena undang-undang untuk penghancur agama nyang ka geupeuteubiet, muet keulai, toh keudeh lam WC. Lam WC toh, bèk toh lam buku, bèk toh lam undang-undang, lam WC toh. Beutôi? Apa boleh buat? Geutanyoe Aceh hana keberanian untuk bersuara. Mandum cari jalan aman, beutôi? Mandum mita jalan aman, bèk teupèh keunoe, bèk teupèh keudeh. Nyoe uroe nyoe lôn ka jawai lom, carang politik ka jawai lom. Bak baliho Jokowi Ma'ruf Amin kana les bendera PA, beutôi? Peue pungo nyan? Nyan kon jawai, nyan kon jawai, jawai. Berarti hana sapeue kheun, dan nyoe hana sapeue kheun. Berarti yang paling berbahaya, akok ipat di ateueh, mumang peureté pajoh èk. Beutôi? Hana sapeue kheun, hai geupeusaboh bansa. Ka tapeusaboh bansa. Peue cit tapeucre-bre bansa. Oh, hai binatang. Luar biasa. Nyang keujeuet hai, nyoe malam nyoe ulôn tuan nasihat. Ulôn tuan sampaikan kepada droeneuh. Meunyoe na peureulèe keuseulamat, mari peusiap droe. Ma ngon yah peusiap droe, peuseulamat rumoh tangga droe maséng-maséng. Hana peuharab jipeuseulamat lé gob, han seulamat. Leubeh-leubeh, nyan hai. Ish, calon-calon generasi ukeue. Ish, calon-calon generasi ukeue. Meunyoe hana neujok keunoe neukeubah sinoe mak meutuah meulimong thôn sapo, hana peuharab seulamat. Hana peuharab. Tamat SD, aneuk neuh langsong jok keunoe. Nyoe keunoe, ha? Nyoe keunoe mè. Peupeunoh dayah nyoe. Peupeunoh bilék. Inong agam, inong agam jok mè keunoe. Meunyoe bit hana tem lagèe lôn peugah malam nyoe, insya Allah, boh jok boh peulangan, watèe trok boh na. Nyan hai. Nyoe teungoh diusaha lé gob beujeuet ureueng pungo nyoe uroe teuk. Bèk lé nyoe peue kon? Sabu-sabu ka ikirém, nyang ka ikirém keunoe u Aceh. Deungoe peue kon? Sabu-sabu nyang ka ikirém lé Cina komunis untuk Aceh, wabil khusus Aceh, ka sép dikonsumsi lé 3/4 aneuk muda seluruh Aceh. Allahu Akbar. Kon nit, kon nit. Nyang keujeuet hai, hana gampông di Aceh, mulai binéh laôt sampai trok lam glé krek-krok di Aceh, hana gampông nyang hana itamong sabu-sabu. Ka meubludak. Bahkan na gampông gohlom itamong apui listrik, sabu-sabu sudah mendahului. Awai sabu-sabu tamong ngon listrik. Nyan aneuk droeneuh uroe nyoe tamat SD mak meutuah, nah hai. Bahkan na nyang glah 6 SD lôn tuan teumé padub boh gampông jak dakwah keudeh Aceh Utara. Glah 6 SD, iboh lam plôk aqua glah lam ie. Iboh atra glah nyan ipeujép keu aneuk manyak glah 6 SD. Allah, Allah, Allah. Ya Allah. Kabeh. Kabeh. Meunyoe nyoe keujadian lam gampông hana soe atasi, kabeh. Teukeudi merdeka Aceh pih hanjeuet ngui lé, beutôi? Teukeudi merdeka Aceh, merdeka Aceh. Nyang tinggai di peureté-peureté peubloe seumeujid baroe teuk peue lom. Nyan hai, nyan hai. Sabu-sabu nyang dikirim keunoe u Aceh, sabu-sabu termurah di dunia lom. Sabu-sabu subsidi. Masya Allah. Nyang keujeuet tok Aceh nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe. Tok Aceh. Indonesia raun sigoe ban saboh Indonesia, provinsi teuh jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe. Hana, tok Aceh. Nyang keujeuet hai, sabu-sabu nyang teubiet dari Aceh nyan jeuet peubloe 20 ribèe, 25 ribèe, teukeudi teumeung teubiet dari Medan, teumeung teubiet trok Jakarta. Nyan jeuet peubloe 20 ribèe, 25 ribèe. Pakon? Karena dasar sabu-sabu subsidi. Nyang keujeuet, hantom tadeungoe sabu-sabu nyang jiteumeung keunoe u Aceh meuteumé, hantom tadeungoe. Hantom tadeungoe. Mana ureueng ku nyang meuteumé-meuteumé tembak ureueng-ureueng nyan nyang peuteubiet. Nyang peuteubiet dari Aceh meuteumé, nyan wajéb meuteumé. Pakon? Sabu-sabu nyang ka trok keunoe u Aceh hana lé peuteubiet, nyan ata aneuk ureueng Aceh wajéb peuhabéh. Hai. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh até haba beuh. Nyoe program khusus internasional untuk Aceh beuh. Pakon? Aceh lumbung Islam se-Asia Tenggara. Meunyoe peureulèe Islam leumoh di Indonesia, peuleumoh aneuk ureueng Aceh. Peuhanco aneuk ureueng Aceh. Nyan Islam hanco di Indonesia. Yes. Nyang keujeuet hai. Sabu-sabu nyang dikirim keunoe u Aceh, nyan mandum sabu-sabu ka lheueh jampu deungon flaka. Na tom deungoe? Na tom deungoe? Pane teuma na, cak hana sinyal keunoe, pane na teuma? Na teupeue peue flaka nyan, na teupeue? Nah, hai. Saboh alat ijampu lam sabu-sabu, alat nyan kheueh nyang meulengket bak tangkurak, meulengket bak pikeran, mak. Nyan aneuk droeneuh watèe na mak ka lheueh keunong sabu-sabu nyan, wajéb pungo, hareuem han pungo. Sigoe teuk lé ulang, watèe na mak ka lheueh keunong sabu-sabu nyan, wajéb pungo, hareuem han pungo. Walau aneuk droeneuh seutadi, bajèe meugosok watèe uroe, sipatu meukilat, duek lam keudè kupi, nyoe lagèe nyoe jaroe peugah haba. Nyan, nyoe lagèe nyoe jaroe peugah haba. Carông that-that ka lheueh gob. Nyan, nyan aneuk manyak nyan, watèe ikleb, watèe isaloh, watèe ikontrol lé flaka bunoe, mai poh beuh. Siap-siap. Siap-siap. Nyoe bom waktu nyang akan meuledak. Nyan manyak nyan watèe ikleb, watèe isaloh, yah itak beuh, ingat. Nyan manyak nyan watèe ikleb, watèe isaloh, teungku ipoh beuh, hana meurusan lé ngon agama, hana meurusan lé ngon agama manyak nyan. Masya Allah. Nauzubillah summa nauzubillah. Hai. Na neudeungoe lagèe nyoe masa boh Aceh deungoe, tadeungoe aneuk poh ma. Na neudeungoe? Allah, Allah, Allah. Hai. Peue nyang teungoh teujadi di Bireuen? Ish. Peue nyang teungoh teujadi di Lhokseumawe? Allahu Akbar. Hai. Di, nyang dahsyat that buleuen kau likot. Di. Gara-gara hai lé geupike keu aneuk. Geubeudôh ma geujak tueng seumayang. Geudong keu barat geujak seumayang. Gohlom habéh baca Fatihah. Gohlom habéh geubaca Fatihah, geupike lam seumayang geuneuk meudoa keu aneuk beubeurobah. Rupanya hana habéh baca Fatihah mak meutuah. Ka trok balok limong-limong bak trok takue lam dikam sala geuwoe bak Allah. Allah, Allah, Allah. Nyan, nyan manyak nyan sigohlom ipoh ma hana soe peugah pungo. Ingat, hana soe peugah jih ka pungo. Oh, di ipoh ma barô ureueng kheun-kheun. Hai, pajan an ka pungo manyak nyan barô kan ta lagak. Rupanya, hai, hai. Flaka bunoe nyang kontrol. Beutôi? Hai. Langsa keujadian jih. Lôn jak dakwah baroesa. Pak Geuchik langsung cerita bak lôn. Peue keujadian? Hai, Teungku meutuah lumpah ganjé keujadian. Peue? Ma mat yah jaroe likot ateueh keurusi. Ma. Aneuk engkau ayah rot keue ngon bosoh. Ambo muka ayah ka lagèe muka bua. Ipoh lé aneuk. Ma mat yah jaroe likot bèk jeuet lawan. Mé peukara wan trok polisi. Trok peukara wan trok polisi, rupanya pareksa, punya pareksa, ma ngon aneuk keunong sabu-sabu. Allah! Maka keubeutulan yah agak tinggi bacut. Hai yah ureueng tupat, ureueng tupat, ureueng tupat. Iteumeung poh lé aneuk, iteumeung ikat jaroe lé peurumoh. Maka bahai. Na hawa keujadian nyan lam rumoh geutanyoe maséng-maséng? Na hawa? Meunyoe hana hawa, tamat SD aneuk, intat keunoe. Intat keunoe. Oh, hana sikula sinoe Teungku. Aneuk lôn peureulèe beuna sikula, beuna jak beuet. Dum pesantren nibak nyang ubé-bé raya na sikula, na beuet. Beutôi? Ah, ya jok. Jok. Kurong aneuk di pesantren. Insya Allah, Allah neupeuseulamat mak meutuah. Sabab sabu-sabu nyang teungoh merajalela, merajalela gampông, hana soe atasi. Hana po sinyak beurani atasi. Meuseu beudôh kamoe keuchik. Jak tampa aneuk droe deungon piep sabu-sabu. Nyan peue aneuk manyak nyan dabang peucara peue Pak Geuchik? Sa. Pak Geuchik. Kubeudôh lôn Teungku Dayah. Nyoe lôn Teungku Dayah. Hah? Meurumpok ngon aneuk miet sabu-sabu bak jalan teungoh kujak-jak. Kupeudong moto, kupeudong honda, kupeukeue dan manyak nyan. Kuhambo, kutampa padum ga, kupeuingat, meunyoe nyoe ka piep, hai meutuwah paléh keuh, teubiet, meuseu kukheun lé lôn. Nyan peue lôn tamong peucara peue aneuk manyak nyan? Peue Teungku tamong peucara peue aneuk manyak mabök? Pakon? Ham. Beutôi? Igob sengaja ikirém ham leubeh awai keunoe, ngon jipanco, ngon ham, ngon ham. Nyang keujeuet hai, uroe nyoe meubludak nyang saboh-saboh seluruh Aceh, hana soe keujeuet atasi, polisi dan tentara pura-pura teupeue, pura-pura han, beutôi? Beutôi? Nyoe dua uroe teuk kan, na peue tadeungoe rata meunasah di Aceh, tadeungoe teulantik jeuet keu Pak Geuchik, agen sabu-sabu, preh. Preh, preh, preh. Nyoe haba lôn malam nyoe tatanda bak tiang listrik. Bak tiang listrik tatanda bèk gadôh. Bèk tatanda bak kayèe udép, takot teuh gadôh. Bak tiang listrik tatanda bèk gadôh. Insya Allah, meunyoe nyoe beujalan lancar di Aceh, hana soe atasi, dua uroe teuk, ubena geuchik nyang teulantik di Aceh, mandum agen sabu-sabu, insya Allah. Pakon? Karena nyang piléh Pak Geuchik lam gampông ramé that awaknyan ka. Nyoe peue kon? Hai nyang piléh geuchik lam gampông, awak peureté-peureté ka sarok belah mata dum. Man Pak Geuchik nyang teupiléh agen sabu-sabu. Tuha peuet, tuha lapan, dah teupiléh lé Pak Geuchik. Tuha peuet, tuha lapan, nyan soe teupiléh lé Pak Geuchik. Sabab nyan hak Pak Geuchik. Ketua pemuda soe teupiléh uroe teuk. Peureté-peureté nyang teungoh mangat jak keupat kali seh sigoe-goe nyang peucah. Itangen tan, moto han, honda tan, ka seh jih. Nyan nyang teupiléh ketua pemuda uroe teuk. Beda mikir peue? Ha. Jadi lam rapat, lam rapat, na peue takalon? Ha? Na peue takalon? Kali sagoe jih. Ha. Oh, dia sagoe jih, ka sagoe jih, ka deungoe kampot. Nyoe boh jok, boh peulangan watèe trok taboh nan. Nah, hai. Meunyoe ban saboh Aceh keuneuleubuet peumuda-peumuda ka imat lé ureueng mumang, ka imat lé ureueng mabök. Ha? Na peue taeu rata sagoe tadeungoe gah ureueng pulo seumeujid. Ipulo seumeujid, ban pike peue ipulo, ipulo, ipulo. Trok Cina kaya-kaya, dua nanggroe kaya siap péng ratu, ribuan triliun, ribuan triliun. Iko hana weueh keu péng. Ieu tah Pak Geuchik nyang kira-kira sarok alam. Ini, ini, ini. Oh, Pak Geuchik jih. Ijak, ya cukai. Ha? Pak Geuchik. Masjid anda saya ganti rugi 3 triliun. Peue teukeujot Pak Geuchik. Huh, 3 triliun. Hanjeuet lé goi sekdes, hai sekdes keunoe kaya hajat. Meuseujid geutanyoe ka na lagèe bloe 3 triliun. Cuma itu hana guna lé, padum lé 3 triliun nyan na lé. Jaweueb sekdes. Idroe ku bela takon kutudong, nol mantong dah kutudong padum boh. Padum boh, padum boh nol 3 triliun nyan. Jaweueb aneuk muda, pai likot nyang peureté hak huk nokon. Pak Geuchik, meunyoe 3 triliun lakèe bloe meuseujid geutanyoe, ka jeuet jok, ka jeuet jok, ka jeuet jok. Hai. Keu paleng Pak Geuchik, peue pasai nyang peugah laju ka jeuet jok? Brat ka ho? Dijaweueb lé aneuk muda Pak Geuchik. Meunyoe dum KK geutanyoe lam gampông, 3 triliun nyan meunyoe tabagi 4 miliar saboh, saboh KK. Saboh KK, 4 miliar. Nyan mantong leubeh péng. Nyang keu péng leubeh nyan peugöt meuseujid laén mantong leubeh paih lhèe boh sa. Geuchik na haran peugöt meuseujid laén. Ka nyan, geukheun lé Pak Geuchik, bèrèh cit kah na ulèe peugöt meuseujid, na ulèe kah. Meupakai baru ka meuseujid laén nyang ngon péng leubeh nyan, nyan meuseujid nyang ka na nyan teulalu rayeuk. Hana teupeue lé ureueng chik nyoe baru jih, ureueng nyoe hana lé ureueng jak meuseujid. Rata meuseujid hana takalon uroe Jumat, cuma 15 boh sa likot kosong, beutôi? Hana lé ureueng jak meuseujid. Cuma daripada bazir, daripada bazir, gèt pula, peugah laén macam beupaih lhèe boh sa. Hai. Igoe nyang lakèe bloe seumeujid u gampông geutanyoe ngon bèk payah peugöt teupekong, beutôi? Igoe lakèe bloe seumeujid u gampông geutanyoe bèk payah peugöt gereja, ini peuet-peuet palang salib, keudroe ateueh pucak gereja, ateueh pusat seumeujid. Allah, Allah, Allah. Na peue takalon di Aceh dua uroe teuk. Kangkung, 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 di gereja meutuah. Allah, Allah. Hai. Meuseue teukeudi merdeka keupeue? Ho tamè merdeka Aceh lom nyang lagèe nyang keujadian, masya Allah. Nyang keujeuet hai. Lôn yakin, insya Allah Aceh na hak merdeka neubila Allah bak adat lôn tuan kalon tanda-tanda. Insya Allah geutanyoe Aceh akan neupeumerdeka oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari Republik Indonesia. Pajan Teungku? Kaum-kaum Jakarta kali nyoe, insya Allah, keureupang-keureupung, tamtum, linteum, cot ban u langèt, Aceh merdeka. Han merdeka Aceh, meuhana karu Jakarta. Beutôi? Nyan tulông meudoa siat bagah. Buka. Nyang timoh tanda tanya lheueh merdeka, peue geutanyoe Aceh ka siap? Allah, Allah, Allah. Seubeunarnya ka kaya-kaya dum awaknyan, ka kaya-kaya nyang hak droe. Pakon han tajaga agama mantong. Kaya ka sép ilée siat, beutôi? Beutôi. Nyang hak droe, nyang hak droe. Tapi kan, maken tapeupake bansa, tapeupake aneuk miet lam gampông. Nyang beukon? Nyang ka tapeupake aneuk miet lam gampông. Maka na ileumèe politik si nyang tina, tina sigundong. Mandum tina sigundong, mandum tina, tina sigundong ka pakai. Ha, nyoe ka lagèe nyoe. Imkung-kung aneuk miet lam gampông, inoe nonton keudroe ka jipeusa dua, ka jipeusa dua ngon. Inonton keudroe. Binatang. Han peutheun lé, han peutheun lé. Ma pakon lagèe nyan Teungku beurani neukheun, roh muprang cit. Karena roh ma budé, teumeupa budé leubeh pinong cit, maka han peutheun lé, han peutheun. Dan trok uroe nyoe, kalau kuteumé saboh rukoh-rukoh, gara-gara perjuangan. Karena hidup kamoe lam perjuangan, kon gara-gara amphon takue, kon gara-gara amphon pruet. Gara-gara keuneuk peuseulamat agama. Mak kutakue aku teupeue ujong gam cawa, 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 lam teudoh boh bilé. Paih tu. Allah, Allah. Nyang keujeuet hai, insya Allah jaga amanah Allah. Jaga aneuk, peuseulamat deungon ileumèe Allah, insya Allah geutanyoe dipeuseulamat oleh Allah. Insya Allah, lôn yakin. Lalu, nyang hai. Gara-gara aneuk manyak hana tajok beuet keu geudong malapetaka lé Allah. Peudeungoe saboh hadis Rasulullah. Lam ajib zamban, kheun Nabi. Nyoe neusikalon hadis nyoe lam kitab Uqudul Rijal. Neusikalon. Na hadis. Lam ajid zamban a'zama min jahli ahlihi. La yalqallaha ahadun yaumal qiyamah bizambin a'zama min jahli ahlihi. Nyang kheun Nabi. Hana dosa paleng rayeuk neupeugah lé Nabi, seulaén daripada dosa jahé keuluwarga. Droe teuh jahé, peurumoh jahé, aneuk jahé, hana glah fardhu ain. Nyan mandum geutanyoe nyang beutanggong jaweueb lam rumoh tangga. Ayah dan mak watée tawoe bak Allah, hana meurumpok ngon Allah Taala. Watée hana meurumpok ngon Allah Taala, gara-gara dosa tapuwoe raya that-that, dosa jahé keuluwarga, maka geutanyoe dijamin asoe nuraka daiman abadan abadin. Hana teungoh-teungoh, masya Allah. Pakon hana teungoh? Karena ka lheueh meujanji lé Rasulullah, ureuëng nyan hana meurumpok ngon Allah Taala. Hai, nyang meurumpok ngon Allah Taala peue ata lam nuraka, peue lam syeuruga? Peue geutanyoe tamong lam syeuruga nyang meurumpok ngon Allah, peue lam nuraka meurumpok ngon Allah? Jaweueb. Lam syeuruga. Berarti makna la yalqallaha ahadun lam hadis bunoe, ureuëng nyan tamong nuraka hana teubiet tu. Masya Allah. Nyoe teumpat peuseulamat aneuk neuh, keubon syeuruga Allah. Nyoe keubon syeuruga, walaupun dari balée lagée-lagée keuleupoh manok potong, tapi keubon syeuruga. Oh, keubon syeuruga. Lagée keuleupoh manok potong dari lé. Ya kan? Ya kan? Tapi hai, hai, bak mata geutanyoe keuleupoh manok potong, tapi nyoe keubon syeuruga. Dah dalil Teungku, hadis, hadis. Peue kheun Nabi? Raudatul jannah fid dunya al majlisul ilmi. Keubon syeuruga Allah dalam donya, nyoe kheueh teumpat beuet. Allah, Allah, Allah. Nyang keujeuet protokol bunoe geukheun. Terima kasih, ka trok neukeunan neupeusaho droen bak teumpat nyang sederhana nyoe. Salah! Ini bukan tempat sederhana. Ai maklum lah, gohlom malém jak beuet. Gohlom malém, gohlom malém. Taakui mantong teungoh jak beuet. Beutôi? Nyoe kon teumpat sederhana, nyoe teumpat termulia. Dalil laén Teungku, deungoe laén. Julusu sa'atin fi majlisil ilmi afdalun min ibadati sanatin. Allahu Akbar. Allah, Allah. Duek siat lam majlis ileumé. Ya, ha? Nyoe droe nyang meurumpok tamong dalam nyang teumeu duek lam tanoh dayah, masya Allah. Nyan duek neuh droeneuh, duek droeneuh siat malam nyoe, sama lagée ka lheueh ibadat sithon. Allah, Allah, Allah. Nyan ka lheueh keulebihan. Nyang penting meuiman kepada hadis Rasulullah. Meuiman kepada hadis Rasulullah. Maté lam dayah sama dengan maté syahid. Nyoe na hadis nyan? Hadis, hadis. Maté lam dayah, maté syahid. Syahid peue Teungku? Syahid akhirat. Pahala syahid geubri lé Allah. Seumanoe wajéb, peukafan wajéb. Beutôi? Allah, Allah, Allah. Nyoe keumuliaan dayah. Nyoe keumuliaan dayah. Nyang keujeuet hai, cukup beuruntung tanoh-tanoh nyang na binéh dayah. Berarti dayah geuhnyan, hai? Dayah nyang mita tanoh geuhnyan. Kon tanoh nyang mita dayah geuhnyan. Nyang bila peureulèe, nyang meunyo na tanoh binéh-binéh dayah, meunyo apabila na peureulèe peurayeuk dayah lom, bèk peubloe syedara meutuah. Meunyo na peureulèe tamong syeuruga deungon tanoh lam dayah, teumpat ijak-jak aneuk miet dayah, teumpat éh aneuk miet beuet, teumpat imeurunoe beuet, masya Allah. Jok tanoh keu dayah. Nyoe keuh nyang peuseulamat hareuta bacut gapo. Nyoe péng Allah. Nyoe péng Allah, nyoe péng Allah, péng Allah. Meunyo na peureulèe cok pasal akhirat singoh, nyoe keunoe peuduek péng, nyoe keunoe peuduek hareuta. Beutôi? Nyoe keunoe peuduek hareuta. Insya Allah. Maka mak, abu, aduen-aduen syedara bandum asoe syeuruga, jeuem kapoh rot dah. Nyoe kadang padum ka ngieng-ngieng jeuem. Ijeuem nyoe pi malam nyoe sangka trép bacut ijak sang, ya. Malam-malam laén kadang bagah ijak, ju, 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 ijak ju. Kok bagah-bagah piôh. Nyoe malam nyoe kadang ka 2 jeuem. 2 jeuem, 2 jeuem teungoh, ha? Masya Allah, mak, mak. Lôn tuan lakèe meu'ah. Cukup panyang haba tinggai, nyoe kosong mantong empat, ya, ha? Nyoe sebenarnya satu persatu tanda kiamat harus peugah. Nyang pertama peue teuma, nyang kedua peue teuma, nyang keulhèe peue teuma, sampai nyang ketujoh. Oh, ma. Tapi kulakèe meu'ah, ék lé. Nyoe watèe kumutu kan, watèe kumutu, ikheun lé pruet. Ikheun lé pruet, kaseb ikheun. Hai watèe kumutu sang-sang lagèe na jeunurot lam pruet teudong di sikrek meunan. Urat pruet ka kreueh. Ah, man maklum keudroe, tiep malam lagèe nyoe, tiep malam, tiep malam hana pré, hana pré semalam. Nah, nah. Nyoe seumeunjak kuék dari bunoe sampai trok inoe hat, na kujép ié karoe. Nah, na mujép ié. Nyoe tiep malam lagèe nyoe hana jép ié. Hana jép. Pakon hana jép? Takot gara-gara kujép ié tinggai dua boh kalimat haba tu. Eh, nyoe. Ha, nyan ban serius mak meutuah, nyan ban ikhlas. Nyan ban ikhlas lôn bagi mak meutuah informasi keu droeneuh supaya mandum geutanyoe geuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, abu, aduen-aduen syedara bandum asoe syeuruga, kru seumangat, masya Allah. Hana lôn teumé jamaah dakwah nyang paleng serius deungoe haba lagèe bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Berarti droeneuh nyang na di Gogo nyang meutuah raya nyoe, di Arôn Bunot nyang meutuah raya nyoe, mak, mandum droeneuh insya Allah lôn yakin beutatamah meudoa kepada Allah akan neupeuseulamat mandum geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Mari geutanyoe meudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah, beuseurta kamoe nyang duek lam keubon syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, dari ubena fitnah, haru-hara, malapetaka dan propaganda nyang teungoh teujadi di Republik Indonesia, ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat, ya Allah, aneuk-aneuk muda kamoe, generasi penerus kamoe, ya Allah. Leubeh-leubeh lawét nyoe teungoh merajalela deungon mabök-meumabökan, ya Allah, ban saboh Aceh. Neupeuseulamat pikeran aneuk muda kamoe, ya Allah, supaya seulamat agama Droen di Aceh nyoe, ya Allah. Bèk neupeuhanco pikeran aneuk muda kamoe, ya Allah, supaya bèk hanco agama Droen di Aceh nyoe, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah, dan deungon beureukat dayah Bustanul Munawwarah nyang mulia raya nyoe, keubon syeuruga Droen, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, kamoe nyang bandum beujeuet keu asoe syeuruga Droen di akhirat singoh, ya Allah. Neupeuwajéb tuboh kamoe tamong lam syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuhareuem tuboh kamoe dipajoh lé apui nuraka Droen, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, apabila Dalam padum buleuen ukeue, padum uroe ukeue, kapan mantong kamoe muwoe bak Droen, ya Allah, apabila ka trok watée, ya Allah. Dengan apapun keadaan dan kejadian, ya Allah, nyang penting kamoe meulakée bak Droen, ya Allah, beumeuteumé kheun kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, keupada kamoe nyoe peumimpin, ya Allah, u Aceh, peumimpin nyang beutôi-beutôi ék puwoe keulayi maruah Aceh lagée masa Iskandar Muda, ya Allah. Ya Allah, neukirém keulayi peumimpin keu kamoe Aceh, ya Allah. Peumimpin nyang ék peuseulamat bansa Aceh dari propaganda PKI Jakarta, ya Allah. Ya Allah, neukirém keulayi peumimpin keu kamoe Aceh, ya Allah. Peumimpin nyang beutôi-beutôi ék puwoe Aceh baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur lagée masa Iskandar Muda, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, apabila Republik Indonesia beutôi-beutôi keuneuk maju, keuneuk panco agama Droen deungon, ya Allah, ya Allah, neubri, ya Allah, kamoe Aceh nyoe bèk meuteumé seuôn undang-undang nyang meunanggeh ngon agama Droen nyang dipeugét lé Republik Indonesia, ya Allah. Ya Allah, bila peureulée, ya Allah, neupeumeurdeka kamoe dari Republik Indonesia, ya Allah. Neupeumeurdeka kamoe dari Republik Indonesia, ya Allah. Neupeusiap kamoe, lheueh neubi meurdeka, neupeusiap bansa Aceh, bansa boh Aceh untuk jiteurimong meurdeka, ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما